Ассаламу Ӏалайкум. Цхьамма боху, ша шича махьрам ца хилар тӀе ца лоцу. То есть цунна мара яккха мегаш ца хилар, Дала иза бахахь а. Керстанан деш хуьлу иза боху. Дала шича махьрам вац аьлла-кх, аьлли? Дала иза бахахь ша и махьрам хилар тӀе ца лоцу боху, тӀаккха цо деш дерг керстал хуьлий? Делахь цунна дӀакхачийна хуьлу, дӀакхачо дешна. Аят тӀе аьлла цунна дӀагайтина, тӀаккха Дала иштта баха, хаттар ма дуй меттиг, ма ба. Дала иза бахахь а боху цо. Цо иштта бахахь, иза цхьа шеко йоцуш билггал керстал ду иза. Къуръан аятаца тешаш вац иза, я къобал деш вац иза Къуръан аят. Инкар вер ду-кх. إعراض عن الدين, динах долу белхашха юхаветвалар ду, и шен билггал динах дуй хууш а. Динах дуй хаар ду цунна, дӀакхачар ду цунна, динах дуй хаар ду, дӀакхачар ду, иза тӀе ца лацар ду, то есть инкарло яр дуй цу хӀуман. Милла динах хьакхалаш долу хӀума, и даже шича, масалан, махьрам ца хилар бен и дацахь а, масалан, иза динах цхьа дакъа ду-кх иза, масалан. ТӀаккха иза цо къобал деш дацахь, цо тӀелоцуш дацахь, и ла илаха иллаллахӀи бехкамаш юкъахь долуш долу и къобалдар дуй, цуьнан царний хьадеана долу мел долу хӀума къобалдар. И цо галдаьккхина хуьлу цо. Цо цхьа хӀума тӀе ца лаьцча даже. Валлаху аӀлам.